Uanga Amos Frederiksenimik ateqarpunga. 32 ukioqarpunga, aqagu 33. Taava marlunnik meeraqarpunga, meerarsiaqarpunga, aappaqarpunga. Aasianni inunngorpunga sunaaffa kisianni Nuummiuuvunga. Taava Qeqertarsuatsiaani peroriartorlunga. Inuuneq pilersaarutaavinnikuunngikkaluarpoq imaattornissara. Namminersortunngornissara. Kisianni kilisaammik sulisuullunga. Taava ajutoorama. Ukua ripiinnik annerussuarnik kingorna kilisaammik sulisinnaajunnaarlunga. Taava tassanngaanniit isumassarsiaraallartippoq. Soorlu ujartuileriataarlunga sunatoorneq pikkoriffiga atorlugu imaattorlunga. Umiatsialerisuussanerlunga imaluunniit fuulia eqqarsaatigivallaanngikkaluarpara kisianni biililerineq aamma nuannarigakkit biilinik torrassisaanerit tamakkua. Taavalu misilittagaqarfigereernikuullugu nammineq biilinik rapperillunga. Taava eqqarsarlunga. Immaqami kursusilaariarlunga imaluunniit arlaannik maassinnaaq iluatsittoq. Aa, sunaaffa. Taava maannakkut aallarteqqaarpunga umiatsialerisutut taavalu biilinik ilaa luukkulersuinerit rapperineq aamma taakku ilanngullugit. Taava paasileriataarparput fokuserput ataasiinnaaguni pitsaanermik ingerlassusaalluta. Taava fuulialerineq, skiltilerinerlu taakkua ingerlallugit. Umiatsialeriunnaarluta. Taava aallarteqatiginikuusara Kari Fleischer immikkuulerpugut avissaarluta. Taanna umiatsialeriniarami taava uanga fuulialeriniarlunga. Taava avissaarnikuuvugut tassanngaanniit. Taava Rap Marine Servicemik ateqaqqaaraluaratta. Taava Rap Overskiltet Servicenngorpunga. Taava Karikkut allat aamma atserluta immikkut. Ullaaq tiguagut, ullumikkut luukkulersussavagut, firmaat takutikkusukkamik qanoq isikkoqassanersoq. Taava biilit tamaasa assersortussaavagut kisianni ajugaasiullutik tigusagut. Blue Water aallartinnikuupput siunnersuuterpassuarnik nassiussillutik. Taava aalajangernikuuagut naggataatigut biilit tamaavisa assigiilissassat nunatsinniittut. Taava ukua siunnersuutit malillugit aajuku tamaavisa aalajangiunnikuusagut aalajangersimasumik isikkussaat. Firma anginerpaat nassiussinerusarput naammassereerikkanik soorunami siunnersuutinik apeqquteqarlutik suut atussanerigut qanorlu isikkoqarsinnaanersut. Kisianni amerlanerpaat nammineq maani suliarisarpagut siunnersorlugit qanoq isikkoqaruni pitsaanerpaajussanersut. Maannakkut Illustrator atornerpaajusartagarput programmeq. Tassuuna piareersartarpagut fiilit printinginnerani. Taava ukua målereernikuugatsigit, Illustratorimi iligutsigit, tamaavisa angissusai aalajangereerlutik printeriaannanngussapput nikisitaqaqqinnata. Taava uani tassa angissusai tamaavisa aalajangereertarpagut. Taava udskrivissuaq. Yes. Aajuku takusinnaalereerpagut Blue Water isikkussai. Qalipaataannai maannakkut nuisapput kisianni ikaniaasiit maskiinami aggorumaarpai formivissartai. Rapper fuuliaavoq imaat suliarilluagaq. Soorlu imatut eqitersinnaavat. Taava siaartiteriarlugu kissakkukku nutaat isikkoqaleqqissaaq. Taavalu soorlu ikkussornikkut biilinut asuligooq ipertutillugu meeqqat attuuavaat kigartorluni. Taava imermik kuinnarsinnaavoq kissartumik imaluunniit seqineq kissappat kigarnerit katagassapput. Taavalu tasissinnaalluni taamaammat ikkussoruminartuuvoq ilikkaraanni. Taava allaanngilaq qalipatat biilit taama isikkoqarsinnaallutik. Car wrapit produkterpassuugamik. Assigiinngitsut mærkit. Amerikkarmiut, Kinamiut, tamakkukuissu. Taava uagut paasinikuuara ataasiinnaq atortussaallugu Kalaallit Nunaanni tulluarmat. Nipputtariaasai nillertumiissinnaagamik taava kiattorujussuarmiissinnaallutik. Taava 3M-iupput. Taavalu garanteeqartarlutik taakkua. Taakku kisimi atugarivagut biilinut. Massakkut sulerisutit Teslanukua aamma immikkut suliarujorutit. Suu, saniat sangusaalaarsinnaasarta kisianni maskiinat pingasuugamik ingerlaarsinnaasut. Taava oqariasaartunut maskiina ataaseq piareerpoq. Taava printernerani ukua ingerlatinniarlugit aamma ataatsikkut ingerlatilerikka. Yes, taava ikuni aggorluni aallartilerpoq. Ukua plastapplikationiliinnassapput. Aatsaat aggoramiuk maskiina takuneqarpallaarsinnaanngikkaluarpoq kisianni. Aajuku aggoramigit akimorlugit taava tassaniitikkussutagut kisimi aggorneqanngillat. Aallarteqqaaleratta piareersarnitsinni. Ila værkstedeqannginnatta imatorsuarlu atortugippallaarnata. Taavalu soorlu nammineq suliarisinnaavat ila mekanikeriugatta taava. Mekanikerineq suliaritinnissaanut akissaqarnataluunniit. Taava biiligut atorfissaqartikkatsigit imaattoqarnissaa anhængertrækker. Umiatsianik ilaa qaqitsissavut trailerinik atortagaq imaluunniit atorfissaqartivikkatsigu. Taavalu peqarluta. Ila biili kiveqqaartussaagami qulaani suliariniaraanni. Taava eqqarsarluta. Ajunngilaq kussinermut parkereriarluta, kussineq ataani pulaariarluta ikkussussavarput. Taamani taamaasiorpugut. Taanna puiunaatsuliarinikuuara aallartisarnermut immaqa suliat siullerpaaq piareersarnermi. Taava siullermik aallartikkatta containerimiiginnarpugut. Taava ukioriartulersoq ila kiassaateqannginnami containeri. Taava ujaarleraluarluta ila maani lokale akisoorujussuugami. Taava akissaqartinnagu aallaqqaataani. Taava nassaarpugut Nuup Kullammi. Taava takananiinnitta nalaani aperitippunga Arctic Skiltiunikoq. Taava ataatsimeeqqusaagama. Taava sunaaffa aperitinniarlunga pisiarerusunneriga. Uanga tulluutillugu. Taava tassani taavalu uanga piginneqatigalugu eqqartulaareernikuullugu ila folialerinerput piffissami atuingaarmat umiatsiaanut højsæsonilerpat piffissaqarfigisussaanagu arlaat. Taava aalajangerpugut ajunngilaq avissaarluta nammineq suliassagut suliariniartigit. Taava Arctic Skiltiunikoq pisiarivara aftaliliorluta. Taava maannakkut Industrivejimi værksteditaarnikuuvunga. Sisamanut printerilerluta, lamineringsmaskiinat, skæreplotterit, sukujuit. Taavalu nerriviit ilumoortut folialerinermut killuiffissat taava. Tamakkuninnga atortut pisaarluta. Yes. Ulluinnarni sisamaasarpugut, taava saniatigut pingasut ikioqataasarput. Taava uanga taqqamaniittarpunga. Taava printerisarpunga. Makkuali isumagalugit. Taava ukua ilagut maani suliarisarpaat, naammassillugit, nikisillugit, aggortillugillu. Taava kananiittarput inuit marluk ikkussuisartut taakku aamma silamukartarput, soorunami uagut ikkussueqataariasaartarpugut ullut ilaanni ulapivitsillugit. Kisianni nalinginnaasumik ulluinnarni marluusarput kanani ikkussuisartut silamilu. Iluatsitsinerinnakkut looqinassaarinikuuara, kammalaatimma kammalaatigigamikku, taava Snapchatikkut kammagilerluguugunarpoq. Taava story takusarakkit. Soorlu biilinik solfilmikunik suliaqartartoq. Taavalu soorlu grafiskinik pinnguakujuttarluni. Taava aperinikuuara misilererusunnersoq sulilluni. Taava sunaaffa produktionimut aqutsisassarput. Taanna sukkalaartorujussuarmik nanivara Looqi iluatsitsineriinnakkut. Unamminarunaruttoq. Ila suliagut kinaluunniit ilikkariaannaannginnamigit. Arlaatigut imaattoqartariaqarami soorlu assassullaqqittoq. Computerimi ilisimasalik printerini qanoq periusaa paaseriaannaallugu. Tamakkukuju. Soorlu unammineq makkua grafiskinik naluakka taamatut. Taavalu printerinissaq programmit suut pitsaanerunersut ujarlernissaannut uangaanngilaq. Tassa Looqiugut taakku. Taava sulisarput aamma Aapili sulereernikuugama Arctic Skiltimi. Taava skiltiliullaqqissuulluni foliamik ilisimasalik. Taava kvalitetigilluni sulerujoorsinnaasoq. Taava ilinniartitaqarujoortuaannarpugut soorlu unge arbejderit. Maakku takuatit taakkua kombajemoortut aappaluttut ila Saattuaq maakku pillerinerit. Tamakkununnga unge arbejdereqarpugut. Taakkununnga sungiusartorujuuginnaat skiltiliortittarlugit. Taava ilikkariartuaqartarpaat. Taava neriuppunga siunissami suliuaannarumaartut ilinniarusullutilluunniit immaqa arlaannik. Skiltilerisutut grafikeritulluunniit. Aallarteqqaaratta imaaginnarpoq soorlu immaqa umiatsiaat atissaannik ikkussuerujoortarnerit. Biilip firma logolertittarnerit. Taava tuparujussuarnikuuvugut, mailiseriataaratta Tele-Postiminngaanniit. Taava isertugaatigigaat suli Tusassimik ateqalertussaq. Immaqa qaammat arfineq-pingasut sioqqullugu suliassaq aallartinnissaanut. Taava ataatsimiigiaqqusaalluta suliarisinnaanerigut sineriak tamakkerlugu, soorlu igalaat tamarmik bygningit, allaffeqarfiit, posthusit, biilit tamarmik aamma. Taava logokui tamaavimmik piiaqqaariarlugit taava aamma ikkussorlugit nutaat. Taava taamanikkut makku igalaanut dekorering imatut misilittagaqarfiginngikkallaratsigit suli. Taava soorlu pissangaginikuugatta 80-kortsigami ila taartissaqarnatillu iluamik. Taava Savalimmiormiunut tikittoqarnikuuvoq ilinniartikkiartorluta. Taava Nuummi taakku suleqatigeqqaariarlugit taava sineriak tamaat aallarpugut. Qaammat pingasut pajaat angalavugut. Taava tassani pikkorissigatta taava suliagut kusanaqqissaarama aamma. Taavalu Tusassinngornera, Nooriataarnera ila ullummiit ullormut nuutsinneqarami. Tusassimiit sulisut tamaavimmik oqarfigitipput, personalefrokostertoqalerpoq Katuami tamassi. Taava taakunngakaammata taava uagut Tele-Postimut maannakkut Tusass Posti. Tamaavimmik piiapallaraarlugit nutaat ikkussorpagut 2 timer iluanni tamaaviisa taarserniarlugit. Igalaat imaattorlugit. Skiltersuit taarserlugit angisuut kranimi. Taava suliartoqqikkamik suna tamaat allanngorsimasoq. Taava tassani tigulluarneqarujussuarnikuuvugut. Naammassigatsigu imaattorpaatigut. Saqqummiukkamik Facebookimi, ja. Suliarineqarpoq rapperskilte taamatut. Taava tassanngaanniit immaqa firma angisuut saaffiginnillatta taava salerput. Maannakkullu nalinginnaasumik sullitarilernikuullutik. Ulluinnarni suliarisartakkagut Nuummuunnaanngilaq, siammasissorujussuuvugut, Makkua soorlu uaatarikkut Ilulissanilu Qaqortumi nassiussassaqarpugut, suliassat assigiikkaluartut kisianni nassiussassat. Nalinginnaasorujussuusarput aamma bestileeqqattarput maannga taava nassiussassanik ilanngutiinnarlugit. Taava ilaatittarpagut qanoq ikkussorsinnaaneraat sianilaartarput apeqquteqalaarlutik taava soorunami ikiorusuttarpagut, siunnersulaarlugit qanoq ikkussuisarnersut. Taava immaqa 20 procentiisaat nassiussassaasarput maani suliarisartakkagut, amerlanerpaat immaqa nalusarpagut Nuummut tunniuttaratsigu taava taakku nassiutseqqillunikkut. Taava kisianni siammasissuarput suliagut. Siammasissusaa imannak annertutigivoq, mittarfeqarfiit allanngortitsigaangata, nunarput tamaat nassiussiffigisarpagut Air Greenlandiugaluarpata, Tusassiugaluarpata allanngortoqaraangat, nassiussiuffigisarpagut ilaannikkullu ikkussuiartorfigillutigu nunarput tamakkerlugu. Una aamma imatut eqqaasinnaavara soorlu namminersortoqatikkalu tamatta imatut soorlu konkurrentiga imaattoq Rene Designikkut, konkurrentit imminnut imaatunngilakka. Ikioqatigiinnartarpugut, suliassanik avitseqatigiittarpugut ilaatigut. Taava soorlu aamma ukua Bollemarekkut, soorlu nittarsaannerini taakku pikkorissorujussuupput. Taava taakku ikiortarpaatigut. Taava aamma ila pisiniarfiit reklamilersugassaasaramik. Taava aamma reklamilersortarpagut. Taamatut immitsinnut ikioqatigiittuaannaavinnikuuvugut. Nalunngisareeriaratta aamma soorlu Malal Arnilu filmilioqatiginikuugakkit Untuckedimi. Uanga isumassarsianninngaanniit taava Malal Arnillu taakku suleqatigiileraangama susoqartarneq nunarsuarmi torrauluortumik filmiliortarami. Ikinngutigiinni ataatsimoornerujussuusoq snescootereraangatta soorlu illoqarfik qimallugu ilagiileraangat allaanerusarpoq soorlu familiarannguusilluta ilaqutariinnartut isigilerlugu. Soorlu kinaluunniit imminut ilagisarami taakani. Tassa Untucked sanareerneraninngaanniit soorlu makkua biilinik rapperisarneq, snescooterinik rapperisarneq, qanittuararsuup tamakkuninnga suliaqartartunngornissara. Taavalu aamma kammalaatikka ilaa soorlu Arne ukiorpassuit Rene Designimi makkua aamma rappinik aamma suliaqartarnikuugamik aamma atisanik trykkerisarnerit. Taavalu ullutsinnullu suleqatigisarlugit arlaat amerlasoortigut. Taava, ja, tassa nammineq allaanngilaq ingerlanikoq. Soorlu sulereerusunnera makkua ilagumi snescooterinik rapperisareernikuunikka amerlasuut. Taava soorlu nalinginnaasorujussuuvoq tamakkuninnga suliaqartalernissannut taava sunaaffa inuussutissarsiutigilerumaartut. Massakkut sulerpisiuk? Applikationeq imaattoq ikkussornissaanut atugassara qanoq taassanersoq. Killornikuugami uku. Taava ila applikationilersunngikkutta ataasiakkaarluni iliorsaatsi. Filmilerparpulaat. Ilaatigut soorlu aamma umiatsiat. Imaattoqqissaarsinnaannginnatsigit, makittoqqissaarsinnaaneratsigit, ila umiatsiaq aalasuuvoq, taavalu napaqqillugu. Taava øjenmålimik ikkuttaratsigu amerlasuut. Tassa imaattoqariataartarpoq. Taamaattussaanngilaq. OCD. Haluu. Sumi, qimaasunga? Una. Nassarniarsa. Tassa qimaallattaagami aasiit. Qujan. Puutoq qimaasimasoq. Aana qummut ummilaagassaaq. Sumiikkavit? Sumiikkavit? Ikkutittarpit tassa? Ja, tassami. Tassa salippakka taassuminnga væske takutippara. Tassa taakkua salilluaruni ila kuminneqanngikkunik katakkunanngillat. Kisianni soorunami saappallaaraangata innersuuttarpagut cylinderusunut teksteqaqqullugit. Foliaqartarami soorlu assigiinngitsut. Una atorpara, soorlu luftkanaleqanngitsoq tassa imaat tunuatigut silaannaajaatitaqanngitsoq. Soorlu. Uku folia soorlu maniinnartuupput. Taava imatut ikkussuinnaraluarukku soorlu bobleeraqassappat makkoqassapput. Taamaammat imaasioqqissaarlugu ikkuppara. Takusinnaavarsi maannakkut tekstitai kipigai, formitavissaai aajuku maannakkut inissikkiartuaarpai. Zoometeqarfigeqaara imaattut. Biiliinnaanngitsulluunniit. Makkua ila biilit snescooterit, biilit, scooterit assigiiaartorujorujussuupput. Taava tamakkuninnga soqutigisaqartuulluni tamarmik assigiit qatsunneq sittarput. Taava soorlu siunissami neriukkaluaqaanga biilit taamatut paarilluaatigaluarlugit torrassisarlugit imaluunniit kusassarlugit. Ingammik aamma suliffeqarfiit atorluarsinnaagamikkit branditik sulerisarpisi assinngortissinnaavagut allaat qalipaataannaanngitsut. Taakku atorluarneqarnissaat neriuutigeqaara.